Şimdi gelelim 12-13 saattir duran turbumuzun akan şifalı suyuna bakalım. Evet, gayet güzel. Altına akmış. İçine bakalım. İçinde de daha sulanmış halde bulunan bal var. Bunu da tekrar içine boşaltıp, çünkü o şu anda sıvı halde. Çünkü onu hemen şöyle bir kaşıkla bakalım. Çünkü baldan eser kalmamış. Sıvı halde. Şimdi biz bunu içine boşaltacağız. Suyun içine, altına karıştıracağız. İçeceğiz. Tekrar üzerine bir posta daha bal koyup akmasını bekleyeceğiz. O da ikinci kez içilecek olan, üçüncü kez içilecek olan şifa kaynağı olacak ve öksürüğümüz ya da öksürüklerimiz geçecek. Onlar için doğal bir ilaç bu. Şimdilik biz bunu kullanalım. Üzerine tekrar bal ekleyip yine 12-13 saat bir karanlık bir yerde bekletelim. Sizlere şifa olsun. Bizler de içip şifa bulalım. Tekrar boşalttım. İçindekini de. Bunun içinde kalmadı. Bayağı bir çıktı. Yine tekrar dolduracağım balı. Üzerine tekrar bardağı yerleştireceğim. Yine akmasını bekleyeceğim. Herkese şifa olsun.